Salam alaikum, ma'akum Morad. Alors, vous allez maintenant prendre aussi, encore une fois, le livre pour communiquer en français, 5e année dans l'enseignement primaire, la page 18, la séance de la conjugaison, le présent de l'indicatif des verbes du premier et deuxième groupe. Maintenant, on est dans la deuxième partie. Je manipule et je réfléchis. Alors, premièrement, je réécris, c'est-à-dire je vais écrire une deuxième fois chaque phrase en commençant par le sujet indiqué. Par exemple, dans la première phrase, j'ai ici Omar et sa famille voyagent. Alors, Omar et sa famille, c'est le groupe nominal sujet. Alors, je peux remplacer Omar et sa famille par il au pluriel. D'accord? Alors, la deuxième phrase, on fait Omar. Omar, c'est seule personne. J'ai plusieurs personnes et j'ai pluriel. Omar, c'est singulier, mufrad. Alors, Omar, je peux la remplacer par il. D'accord? Alors, شنو خصني نبدل؟ إذا هذا لو فيرب هذا voyager، هذا لو فيرب voyager قلنا هضرنا عليها قبيله، قلنا بأن voyage l'infinitif ديالها هو voyager. إذا هذا voyage هذا il est conjugué à la troisième personne du pluriel. Pourquoi? Pour correspondre au sujet اللي حتى هو au pluriel. إذا هنايا عمر بما أن عمر عندي singulier مفرد، إذا حتى voyage اللي في البلوريال عندها او ان تي خصني حتى نحولها إلى مفرد. يعني au singulier. Alors, باش نعرف كيفاش نحولها شنو خصني ندير. Alors, d'abord, je dois conjuguer le verbe voyager. Alors, le verbe voyager, شنو هو في le présent. Alors, في le présent, je voyage, tu voyages, ES, il, elle voyage. Alors, on a un E, on a un ES, on a un E. Alors, nous voyageons. Alors, n'oubliez pas de mettre le E. Il y a un E en voyageant. Il y a un voyageant en ONS. Vous voyagez. On a EZ. Il, elle, au pluriel. Je n'ai un voyage, on a voyage, on a ENT. Alors, là, باش نشرح لكم علاش هاد فواياجي est un verbe du premier groupe. Alors غير باش تتبعوا معايا مزيان حاولوا تركزوا. Alors voyager علاش هي est un verbe du premier groupe؟ لان quand vous le voyez ici le radical ne change pas. Alors في هاد الافعال هادو كاملين شنو كتلاحظوا عندي هاد فواياج هادي ما تبدلاتش. فواياج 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 فواياج. داكوغ شنو لاحظتوا؟ هذه الكلمه هذه ما تبدلاتش. شنو اللي تبدلوا لي تيرمينيزون. اذا هذه ما كتبدلاتش كنسميها لو راديكال. عليها هادو سميناهم فيرب دو بروميي جروب لان لو راديكال نو شونج با. كيبقى عندي واحد لو راديكال فيكس. شنو اللي كيتبدلوا لي تيرمينيزون سولون لو برونون بيرسونيل. داكوغ. ولكن عليك المهم باش بلا ما نتلفكم بلا ما ندخل في الي لان الي واخا عندها او ار طبعا سي با ان فيرب دي بروميي جروب. غير بغيت نشرح لكم انا هذه علاش سميناها علاش قلنا بان ان فيرب دي بروميي جروب باسكو لو راديكال نو شونج با. يعني هاد فواياجي بغيت نصرفها حتى في فيوتور نقول جو فواياجغي تو فواياجغا. اذا دائما غيبقى عندي هاد لو راديكال هذا في لي طون كاملين تقريبا. داكوغ. المهم هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، هذه فقط غير معلومه اضافيه. Alors, عندي هنايا Omar voyage. Alors voyage بما ان هنايا Omar singulier. Alors voyage في singulier هي هذه عندها à la fin E. Alors je vais écrire ici Omar. إذا Omar نكتبها هنايا voyage. Voyage. Alors Omar عندي بحال هكا voyage عندها E. D'accord? La deuxième phrase. Ils franchissent. Franchissent شنو هي؟ Franchissent c'est le verbe franchir. قلنا le verbe franchir. Un verbe est un verbe du deuxième groupe. Parce qu'il se termine par IR. وراني قلت لكم راه عندنا aussi des verbes du troisième groupe qui se terminent par IR. وانا نقول لكم الطريقه كيفاش غنفرقوا بيناتهم. Alors franchis في البريزون شنو نقول؟ je franchis عندها IS. tu franchis عندها IS. il elle franchit عندها IT. alors هنا ركزوا معايا nous شنو درنا؟ غنديروا ils sont. nous franchissons
داكوغ راه درنا هنايا ايسون. هاد ايسون ركزوا معايا، ردوا البال معايا ليها مزيان. الوغ فو فرونشي الا غادي هنايا اي سي، فو فرونشيسي. هنايا عندنا il elle في البلوريال فرونشيس. فرونشيس. الوغ تسمحوا لي راه كنصور بيد وكنكتب بيد. بون اللي باغي يفهم راه غادي يركز معايا. الوغ ركزوا معايا. فرونشيسون، ايسون، ايسي، ايس. ها نقول لكم هذه علاش ركزت عليها، من بعد غنشرحها لكم. الوغ هنا شنو عندي؟ عندي هنايا il franchissent، اذا هذه في البلوريال، لو فيرب فرونشير اذا هذه في البلوريال. حنا شنو بغينا نردوها؟ بغينا نردوها il troisième personne du singulier. الوغ هاهي il franchit. الوغ troisième personne du singulier عندها اي تي. اذا غادي ندير هنايا الوغ في الاولى قلنا اومار، هيا اومار اولا اومار فواياج. الثانيه غتكون شنو؟ il franchit عندها اي تي. داكوغ عندها اي تي. الوغ ندوزو لا troisième phrase. شنو عندنا في لا troisième phrase؟ سي il arrive au Maroc. il arrive au Maroc. الوغ هنايا il في بلوريال بغينا نردوها tu. الوغ شنو؟ اذا arrive راهي arriver بحال لو فيرب فواياجي. الوغ j'arrive tu arrives غتكون عندنا نفس لا تيرمينيزون. il arrive nous arrivons vous arrivez il arrive. الوغ il arrive tu arrives. الوغ tu الوغ هنايا فواياج tu voyages شنو عندها او اس. اذا tu arrives غتكون عندها او اس. هنا عندي او. داكوغ. عندي هنايا Omar finit par dormir. Omar finit par dormir. Alors هنا عندي le verbe finir se conjugue يعني comme le verbe franchir. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Alors عندي هنايا nous. Et شنو غندير ليها؟ nous finissons. إذا la quatrième phrase nous finissons. On dit là, ils sont. D'accord? Nous finissons. Nous, et là, nous finissons. Alors, alors, on dit là, 1, 2, 3, 4. Maintenant, on est à la cinquième phrase. La famille passe la nuit à Tanger. La famille passe la nuit à Tanger. إذا هنا ما حديش لنا فين خصنا نحولوها. Alors, هنايا ما عنديش ديال la famille passe la nuit. Alors هنايا la famille passe la nuit à Tanger. ما عرفتش هنايا ما دايرينش هنايا le pronom personnel فين خصنا نحولوها. Alors le sujet ici n'est pas indiqué. La famille passe la nuit à Tanger. Alors le sujet n'est pas indiqué. حنا نديرو مثلا nous. حنا نختاروا من عندنا نديرو par exemple nous. Alors passe راهي بحال voyage c'est le verbe passer. Alors je voyage, je passe, tu passes, il passe, nous passons. إذا غندير مثلا passons بحال هكا passons عندها في الآخر ONS. D'accord? Le sujet, je crois que le sujet ici n'est pas indiqué. Alors, on a la question. Quelle transformation subit le verbe de chaque phrase? يعني شنو هي التحولات اللي كنعرفها في كل فعل في الجمل. Alors, شنو نقولوا le sujet se transforme selon le pronom personnel. D'accord? Le sujet يعني change de terminaison selon le pronom personnel indiqué. Le verbe change de terminaison selon le pronom personnel indiqué. يعني هنايا كانت عندي هنايا فواياج، منين قالوا لنا هنايا اومار يعني هنايا إل. إذا فواياج خصها تكونجوغا يعني خصني نصرفها وتكون يعني مناسبة لإل. داكوغ. مثلا هنايا فرونشيس إل عندي في بلوريال، في الاخر شنو قلت فرونشي يعني إل في سينغولي يعني الفعل كيتبدل حسب لو برونون بيرسونيل اللي عندي. الا كان لو برونون بيرسونيل في سينغولي الفعل كيكون في سينغولي، كان لو برونون بيرسونيل في بلوريال الفعل كيكون في بلوريال. الوغ كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمه الله. ندوزو ان شاء الله من بعد الحصه المقبله.